anŭn hrơi blan, ƀiădah anŭn thŭn blan, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, laih anŭn tơlơi rơnŭk truh kơ djŏp anih anŏk. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi tui ta črăn ta hmâo thâo krăn, laih anŭn ta hmâo ƀuh, laih rơnŭk gưl tơlơi blah ngă. Hrup anŭn mơ̆n, tui ta ƀuh, laih anŭn gah čar đưm dih, ta hmâo hmư̆, laih rơnŭk blah tal sa, laih anŭn rơnŭk blah tal dua, laih anŭn ƀiădah pơanăp dih, tui ta pơmĭn, rơnŭk blah tal klâo. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi kiaŏ tui lăm tơlơi hơdip kâo, wơ̆t tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Mông anai, đơđa lĕ tơlơi hơ̆k mơak hăng prăk kăk. Đơđa lĕ tơlơi hơ̆k mơak laih anŭn lăm tơlơi hơdip thâo pơpŭ, thâo luă gŭ. Laih đơđa lĕ hơ̆k mơak hăng tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀiădah hăng rơkơi bơnai, ƀiădah ngui tơm dra. Samơ̆ tui kơ ƀuh črăn anai met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀing. Laih anŭn lăm tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk wơ̆t hăng tar ƀar lŏn tơnah. Laih tơlơi hơdip ană mơnuih kơ ƀing ta lu tơlơi kiăng phara phara. Samơ̆ păt lĕ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dơ̆ng met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn lu mơnuih lĕ ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai, ƀiădah anŭn lu mơnuih lĕ thâo krăn sĭt kơ Ơi Adai, ƀiădah lu mơnuih lĕ kâo kiăng đaŏ kơ Ơi Adai, ƀiădah lu mơnuih lĕ kâo ƀu kiăng đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Samơ̆ ƀiădah rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, laih anŭn ta hmâo ƀuh hăng tơlơi hling hlang. Tơlơi blŏng bơngăt, tơlơi rơngot hning, laih anŭn tơlơi rŭng răng ră anai. Hlâo dih ta ƀu thâo krăn ôh, čar Israel laih pơblah hăng Palestin. Samơ̆ mông anai ta thâo krăn sĭt, čar Israel ñu tơgŭ blah, laih anŭn kơdŏng glaĭ, nŏ ƀing mơnuih ƀrưh wơ̆t hăng ƀing Palestin, laih anŭn blah čar ñu. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, laih anŭn pô hlơi đaŏ kơ Ơi Adai, laih anŭn ta dưi ƀuh. Rơnŭk ră anai lĕ, rơnŭk răm laih met wa ayŏng adơi ah. Rơnŭk ñu hmâo tơlơi pơplih. Laih rơnŭk hmâo tơlơi pơdrŏng sah, wơ̆t hăng ăt rơnŭk hmâo tơlơi blŏng bơngăt rơngot hning, lu tơlơi djai mač kơman, laih anŭn lu hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta tă tơtăn. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi kiăng kiaŏ tui tơlơi hơdip kơ ƀing ta tơdah ta hmâo, ta thâo krăn sĭt tơlơi đaŏ, ƀiădah anŭn ta ăt dŏ thâo hluh kơ Ơi Adai kơ ƀing ta. Hrup tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai hmâo čih pioh kơ ƀing ta ră anai. Hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn lu đưm đă ră hlâo dih ta ka ƀu thâo krăn ôh. Samơ̆ hrup hăng Môis ñu pơklaih ană Israel pơklaih Êjip, ƀiădah anŭn history anŭn Dawid čŏng kuai Gôliat. Samơ̆ mông anai ta ăt ƀuh dơ̆ng, laih anŭn dua črăn tơlơi đaŏ, ƀiădah mông anai tơgŭ blah tơdruă. Laih anŭn gah Hồi giáo, dua ñu gah tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi tui ta ƀuh lăm hơdră ră anai. Ƀiădah pơ anăp dih kâo pơmĭn. Tơdah lĕ anŭn tơlơi pơđaŏ kơ kâo met wa ayŏng adơi, yua dah anŭn ta sa čô ană mơnuih. Ta kăn thâo lĕ lui hlâo lĕ mơ̆n. Tơdah ta thâo krăn lĕ lui hlâo sĭt nik mơ̆n, ƀiădah anŭn lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta anŭn pơmĭn anŭn ta. Ta ƀu djơ̆ mơnuih, ta lĕ anŭn mơnuih tơdŏng ƀơ̆ng huă đôč đač ôh. Jing ñu ta sa tơlơi mơyang. Samơ̆ mông anai tui tơlơi pơmĭn kơ kâo lĕ met wa ayŏng adơi. Pơ anăp dih, tơhan Nia Grai laih blah tơhan ƀing đaŏ. Samơ̆ ră anai, tơhan tơdruă hăng tơlơi ƀiădah anŭn tơlơi mơyang mơ̆n. Ƀiădah anŭn črăn anŭn lĕ, yua kơ leng kơ tui anŭn đaŏ tơlơi mơyang sôsel đôč. Samơ̆ ñu đaŏ Hồi anŭn lĕ, đaŏ kơ Muslim. Pơ đaŏ Ơi Adai lĕ, đaŏ gah anŭn pơmĭn pia lĕ Christian, đaŏ Tin Lành, đaŏ Công giáo. Ƀiădah anŭn đaŏ tui anai tui adih. Tui tơlơi ƀuh ta lĕ met wa ayŏng adơi mông anai, ƀing đaŏ gah mơtô hrup hăng ta lĕ Pharisi, ƀing đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist, wơ̆t hăng ta hmâo ƀuh. Laih tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, ƀing đaŏ Hồi tơ ñu blah hăng ƀing tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai, čar Palestin dua ñu Israel. Pơ lĕ hiư̆m ta, pơ ta pơnăp lĕ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ih pơmĭn lĕ, hmâo mơ̆ tơlơi truh blah truh pơ Việt Nam. Tui tơlơi pơmĭn kơ kâo lĕ, kâo pơmĭn lĕ, Ƀiădah anŭn ta pơthâo ta sa čô ană mơnuih đaŏ Ơi Adai, laih anŭn ta sa čô mơnuih ană Đêga, laih anŭn ană Jrai ƀai kơ ƀing ta ta thâo phe pho met wa ayŏng adơi. Samơ̆ kiaŏ tui tơlơi pơmĭn kơ kâo pơ anăp tih anŭn ăt dŏ hmâo mơ̆n truh pơ Việt Nam tih. Yua dah anŭn blah čar tal klâo lĕ anai lĕ jing ñu tơlơi chiến tranh thế giới thứ ba, blah abih bang djăp čar, laih anŭn blah prŏng. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn dŏ sa čar rĕč, tơlơi kơtang mơ̆ng anai, laih anŭn čar anŭn Trung Quốc. Tơdah hăng tơlơi anŭn Trung Quốc ñu tơgŭ, ƀiădah anŭn kâo pơmĭn lĕ truh laih pơ Việt Nam ta tih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀuh ngă. Lu mơnuih pơit kơ kâo, ƀiădah tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Ñu lĕ đa đa lĕ lui anŭn, ƀiădah anŭn nhà tiên tri thâo, ƀiădah đa lĕ lui anŭn tui anai tui adih thâo, ñu lĕ anăm tin ôh tơlơi anŭn. Samơ̆ tui tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, tơlơi đaŏ nhà tiên tri, ƀiădah tui anai tui adih. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, laih anŭn ta đaŏ pô lĕ lui hlâo. Samơ̆ ta dŏ rơkâo hơduah, mơnơ̆ng hơget ta ka ƀuh. Laih hrup anŭn mơ̆n lu mơnuih ñu lĕ anŭn, ôi, anăm tin pô anai, anăm tin pô adih. Ƀiădah anŭn ta ƀu tin ôh kơ Ơi Adai, hlơi kơ ta tin lĕ, met wa ayŏng adơi. Dah ta tin ană mơnuih anŭn tui ta pơmĭn anŭn lĕ. Phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Mi, dŏ čar Finland, dŏ čar Canada, laih dŏ čar Việt Nam tih. Hlơi lĕ ta đaŏ, ta đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai anŭn lĕ, tui ta ƀuh anŭn tơdah lĕ ta ƀu hmâo tĕk rơwĕk ôh kơ anăn Ơi Adai anŭn, ta pơmĭn anŭn, tui hăng tơlơi truh kơ ta pô anŭn. Ƀiădah arăng ƀu thâo hmâo khăp, thâo pap kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, yua kơ mơ̆ng anăn Khua Yang Yêsu Krist, anăn Ơi Adai, laih anŭn hăng tơlơi khăp, tơlơi pap kơ UN hmâo pơkă ta djăp anih anŏ. Samơ̆ mông anai ta rơngot hning, yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Đa đa ñu khăp kơ tơlơi bruă kơ Ơi Adai, đa đa ñu ƀu khăp dơ̆ng tah. Hrup anŭn mơ̆n mông anai met wa ayŏng adơi ah. Ƀiădah kâo kiăng ră ruai čar Palestine tui ñu čar Israel. Tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh lăm hơdră ră anai mơi hmâo pơčah nao pơčah rai mơ̆ng Facebook. Ƀiădah ƀing ih ăt khŏm ƀuh mơ̆n kơ ƀing mơi khŏm mĭn. Tui anŭn mơ̆n kơ čar Kur, čar Kur wơ̆t hăng čar Thái, čar Lào, wơ̆t hăng čar Myanmar, čar Arab Saudi, čar Pakistan, Afghanistan, laih Arab Iran, laih ñu đaŏ kơ Muslim. Laih ñu djru Palestine. Pơ lĕ ƀing ta lĕ met wa ayŏng adơi, tui ta pơmĭn lĕ ta anŭn, kiaŏ tui Mi Prang ta đaŏ kơ Ơi Adai. Yua kơ phŭn kha ñu lĕ Mi Prang, Mi laih ban tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tơl ta thâo krăn Ơi Adai ră anai. Samơ̆ ta ƀuh ană Israel ñu hmâo tŭ tơlơi tơnap tap, laih anŭn tơlơi blah, jing ñu ta iâu laĭ brơi kơ ană Israel. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă lĕ tơlơi truh kơ pô hlơi, ƀiădah pơdah hrup kâo kơ đăng đĭ rup kơ ƀuh mă Dawid, laih anŭn dua ñu Goliat. Goliat anŭn gah Palestine, pơ ană Dawid lĕ gah ană Israel. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă lĕ. Ƀiădah ƀing gơyut kâo mơ̆ng čar Kur, gơyut kâo mơ̆ng pơ čar tač rơngiao anai adih. Ñu hil, laih ñu nač. Yua kơ lĕ ñu hil ñu nač lĕ met wa ayŏng adơi, yua dah ñu support ƀing đaŏ, tơlơi đaŏ kơ ñu, đaŏ kơ Muslim kơ ƀing ñu. Pơ ta lĕ, kiaŏ tui tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta lĕ, ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ, jing ñu anŭn lĕ, ta đaŏ jing ñu hrup anŭn mơ̆n ta ƀuh ƀing ană phung djuai ania kơ ƀing ta, phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn lĕ jing ñu ta pơmĭn lĕ, ta support lĕ ta iâu laĭ pơđôč, samơ̆ ta ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ta tui djru kơ ƀing ñu ôh. Laih hrup anŭn mơ̆n, lu wơ̆t hăng ƀing đaŏ Muslim ñu hil kơ ƀing ta. Yua dah ñu laĭ anŭn, ta đaŏ kơ Ơi Adai anŭn lĕ, ñu laĭ anŭn, yua ta djru kơ anŭn ƀing phung Israel, ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Ta lĕ, ta đaŏ kơ Ơi Adai ta iâu laĭ brơi. Yua kơ lĕ, yua kơ phŭn tơlơi đaŏ, ta ƀuh amăng lịch sử history ta anŭn lĕ, Israel dua ñu Muslim. Israel dua ñu Palestine yơh. Jing tơlơi yôm phăn pơblah mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ñu brơi Môis, ƀiădah ñu brơi Dawid, ñu brơi tui anai, brơi tui adih. Samơ̆ ƀiădah anŭn čar tač rơngiao, ñu mơ̆ ƀuh hăng tơlơi anŭn ñu hil kơ ta biă mă met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn pô anŭn lĕ, jing gơyut gơyâo kơ ƀing gơmơi mơ̆n. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta ră anai, djăp anih anŏ. Laih tơlơi đaŏ, đaŏ prŏng lăm čar kwar, laih mông anai ta hmâo ƀuh laih tơlơi blah ngă laih. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ba nao tơlơi hơdră kơ ƀing ta lĕ. Ta hai ƀiădah lăm pran jua kơ ƀing ta ră anai hmâo ƀuh laih. Hiư̆m pă lĕ tơlơi ƀuh kơ ƀing ta lĕ. Ta pơƀuh Covid 19. Djai hmâo ƀiă met wa ayŏng adơi. Ană mơnuih ta djai. Lu biă mă. Djăp čar kwar djai Covid 19. Mač kơman 19. Samơ̆ tŏ tui hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi laih lŏn hluh. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, ƀiădah anŭn ta dŏ pơ čar ta čơngeo, ta dŏ pơ čar ta, wơ̆t ta dŏ pơ čar kơdap. Samơ̆ črăn kơ ƀing ta dŏ čang rơmang, ƀiădah anŭn hơget tơlơi truh kơ ƀing ta pơ anăp. Samơ̆ ƀiădah amăng mông anai, djăp anih anŏ, laih anŭn đơđa ñu thâo krăn, laih huĭ yua dah ta thâo krăn kơ Ơi Adai kơ ta pô. Ta jao kơ Ơi Adai. Samơ̆ đơđa ñu ƀu thâo krăn, ƀiădah ñu hmâo tơlơi huĭ ƀlŏk pơngăt. Samơ̆ kâo ăt rơngot hning mơ̆n ƀing pô hlơi ka hmâo đaŏ kơ Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn lu kơ tơlơi čăm ƀuah, ƀuah brŏk, brŏk laih anŭn tơlơi hil nik kơ phung kơnuk kơna. Ñu laĭ kơ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ ngă ča ngă čŏt laih anŭn kiaŏ tơpul Đêga laih phản động khủng bố. Samơ̆ ih ƀuh ƀing čar Israel met wa ayŏng adơi, tơlơi čar Israel ră anai hăng Palestine ăt tơ pơblah. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ñu kơtang hloh kơ ƀing ta. Tơlơi rơgơi kơ arăng kơtang hloh kơ ƀing ta. Samơ̆ arăng hmâo Ơi Adai arăng pô, arăng dŏ tơgŭ đĭ blah mơ̆n met wa ayŏng adơi. Pơ kơ ta sa hrơi tơdơi lĕ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ kâo ăt kiăng ră ruai brơi mơ̆ng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua dah anŭn tơlơi phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, dŏ lăm tơlơi kơnăm mơmŏt. Ƀiădah anŭn ñu ƀu thâo ôh, ƀiădah kơnơ̆ng lăng amăng Facebook, ƀiădah lăng amăng phim đôč ñu tui ƀuh. Samơ̆ tơdah pô hlơi dŏ pơ čar ta čơngeo, ñu rơđah hloh kơ ƀing dŏ pơ lŏn čar tơpơngư kơ ƀing ta. Hơdră tui mơ̆n met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă lĕ mông anai dua gah tơlơi đaŏ anai. Tơlơi đaŏ ha sa lĕ, tơlơi đaŏ gah ană Muhammad dih. Laih anŭn ƀing ñu lĕ gah Palestine. Ƀiădah ñu hrup hăng boh hră Ơi Adai mơ̆n, ƀiădah anŭn ñu anŭn lĕ jing ñu pleh biă. Ñu anŭn ƀu djơ̆ kơkuh ană Khua Yang Yêsu ôh. Samơ̆ tơlơi đaŏ gah Israel, wơ̆t hăng tơlơi đaŏ gah čar Mi Prang lĕ ñu thâo krăn kơ Ơi Adai laih anŭn đaŏ kơ Yêsu. Samơ̆ dua ñu ră anai pơblah. Črăn anai pơblah met wa ayŏng adơi kiăng pơthâo brơi pô hlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Laih anŭn pô hlơi đaŏ kơ Muslim. Ƀiădah dua ñu anai mơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Laih truh ră anai dŏ hmâo tơlơi pơblah soh sel. Samơ̆ pơ anăp dih lĕ, hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ih dŏ lăng bĕ. Nia tơgrai či blah ƀing than, ană tơčô kơ Ơi Adai. Nia tơgrai či pơblah ƀing čim klang. Samơ̆ mông anŭn ih či ƀuh. Lu tơlơi truh kơ djăp anih anŏ, tơlơi rơmơ̆n pă, tơlơi kiaŏ ư, laih anŭn dŏ djăp anih anŏ hmâo tơlơi truh soh sel. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơlơi ră ruai kơ kâo anai, tơlơi kâo anŭn kâo đaŏ đôč. Samơ̆ hmâo mơ̆n ƀing mơnuih đa ñu laĭ anŭn ñu ƀu kiăng hmư̆ ôh tơlơi tiên tri ñu laĭ, ƀiădah ƀing mơnuih đa ñu hmư̆ ôh, laih anŭn pô anai pô adih laĭ. Samơ̆ kiaŏ tui tơlơi hơdip kơ kâo anŭn, ta hmâo hăng pô laĭ lui hlâo, laih anŭn ta thâo krăn, laih anŭn ta thâo hmư̆. Hrup anŭn mơ̆n Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah anŭn, hiư̆m pă lĕ. Ñu laĭ lui hlâo kơ lĕ met wa ayŏng adơi. Dêh čar pơtao Ơi Adai hiư̆m pă ñu laĭ lăm pran jua. Ƀiădah anŭn kơ tơlơi pia kơ ñu, ñu laĭ ngă kiaŏ tui hăng tơlơi yôm phăn kơ ñu lăm ƀiădah kiaŏ tui tơlơi hơdră ñu kiăng lĕ. Dêh čar pơtao Ơi Adai pran jua mơ̆n, ngă sat amăng pran jua mơ̆n, ngă hiam pran jua mơ̆n, hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Tui mơ̆n lu tơlơi rơngot hning kơ kâo ƀuh, ƀiădah phung djuai ania kơ ƀing ta đa đaŏ kơ Ơi Adai sĭt nik mơ̆n. Ƀiădah đaŏ kơ Ơi Adai anŭn đa kơƀah tơdu hrup hăng kâo mơ̆n. Samơ̆ hăng tơlơi thâo hluh kơ ƀing ta đa ñu thâo hluh, đa ñu ƀu thâo hluh. Yua hơget lĕ? Yua kơ ñu laĭ anŭn, đaŏ Ơi Adai anŭn kiăng Ơi Adai brơi sui kơ ñu. Hmâo ôh met wa ayŏng adơi ah. Ta hmâo mă bruă, ta hmâo ngă mơ̆n, ta hmâo huă. Samơ̆ ta čang rơmang ta iâu laĭ kơ Ơi Adai. Tui pơmĭn met wa ayŏng adơi. Tui tơlơi pơmĭn kơ kâo ră anai, ƀiădah anŭn, tơlơi rŭng răng biă mă yơh, djŏp anih anŏ. Yua kơ lĕ, ti čar pô Ơi Adai khăp ăt dŏ pơblah mơ̆n, laih anŭn ñu kiăng ƀuh glaĭ. Ñu kiăng lăng glaĭ, laih anŭn ñu kiăng thâo kơnăl glaĭ, pô hlơi đaŏ kơ Ơi Adai, laih pô hlơi đaŏ kơ Môsê. Ƀiădah pơ anăp tih met wa ayŏng adơi. Ta či lăng. Ta či lăng, hơdră mơnơ̆ng hơget ñu či truh djŏp lŏn tơnah. Tơlơi truh anŭn lĕ, hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ta či ƀuh. Hơget lĕ tơlơi ta či ƀuh lĕ. Nia Grai hăng Yang Bơngăt Hiam. Hlơi Nia Grai, laih hlơi Yang Bơngăt Hiam. Hlơi ƀing ƀrưh, hlơi ƀing hiam, ta či ƀuh met wa ayŏng adơi. Mông anai, rơnŭk kơ ƀing ta či hmâo tơlơi kơtuă, rơnŭk ƀing ta či hmâo tơlơi huĭ hyưt, rơnŭk ƀing ta či hmâo tơlơi rơngot hning. Samơ̆ hrup ơi met wa ayŏng adơi, tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta djŏp anih anŏ ră anai. Ta tơlơi rơngot hning rĭm hrơi, rĭm mlam, ƀiădah anŭn rĭm blan, rĭm thŭn. Tơdah ta hmâo Ơi Adai sĭt nik mơ̆n tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta kơtang biă mă, prŏng biă mă, samơ̆ tơdah anŭn ta pŏk tơlơi rơngot hning, ta jao kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta pơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Đuaĭ glaĭ bĕ, hơdơr iâu laĭ brơi mơnơ̆ng hơget tơlơi hơdip ta pơ anăp tih. Kiăng ta ngă gir run, kiăng ta mă bruă, laih anŭn kiăng ta đĭ ai tui. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng ngă ră anai. Samơ̆ črăn kơ ƀing ta hmâo ƀuh rĭm čô akŏ mơnuih kiăng ngă tui tơlơi phiăn ană mơnuih ta kiăng. Samơ̆ sa hrơi ta či pŏk. Hrơi anŭn mơ̆n, kâo hmâo ƀuh ƀing tơpul ană phung djuai ania kơ ƀing ta ñu laĭ, ñu bảo đảm 100% mơ̆n ñu laĭ anŭn anai met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ kơjăp biă mă yơh. Ñu laĭ tơdah lĕ anŭn tơlơi truh, tơlơi pơblah ngă lĕ ƀu truh ôh pơ čar Việt Nam. Lĕ ƀu truh ôh pơ anai pơ adih. Samơ̆ hmâo mơ̆n mơnuih ñu laĭ djơ̆, hmâo mơ̆n mơnuih ñu laĭ ƀu djơ̆. Yua kơ lĕ, yua tui anai met wa ayŏng adơi. Tui ta pơmĭn. Ih dơr čar Mi sa hrơi adih, ih sĭt yơh, ƀing ih laĭ ƀu hmâo tơlơi pơblah ngă. Čar Mi ăt hmâo tơlơi pơblah ngă met wa ayŏng adơi. Pơ hrơi pơ čar Việt Nam ta met wa ayŏng adơi. Čar Việt Nam ăt hmâo tơlơi pơblah ngă mơ̆n sa hrơi adih. Laih anŭn čar blah, tơlơi truh blah, čar, tơlơi truh blah djŏp čar črăn klâo ră anai lĕ. Ta či ƀuh. Mă mơ̆ng thŭn anai ƀiădah anŭn truh pơ thŭn 2024, ƀiădah pơ anăp tih, pơ anăp tih thŭn 2025, 26, 27 tih, ta či ƀuh. Mơnơ̆ng hơget tơlơi truh. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih lĕ pơmĭn, ƀiădah anŭn kơnuk kơna Yuan jing mơnuih sa lăm pran jua kơ ƀing ñu. Samơ̆ ñu ka ƀuh ôh tơlơi hơdip pơ čar ta čơngeo hiư̆m pă. Laih tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, laih anŭn lăm tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, laih đaŏ tin kơ Ơi Adai. Hiam yơh ta tin kơ Ơi Adai. Samơ̆ anăm lui raih tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Yua dah Ơi Adai ñu ƀuăn laih. Hăng tui anŭn dơ̆ng, laih kơ abih bang djŏp anih anŏ kơ ƀing ta kiăng thâo khăp tơdruă, lui tơdruă, ră anai mông kơ tơlơi rŭng răng, ƀlŏng bơngăt, thâo krăn kơ Ơi Adai bĕ. Yua dah tơdah ta ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai sĭt nik mơ̆n tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta pơ anăp adih. Kơnơ̆ng kơ Ơi Adai dưi wai lăng kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn tơdah lĕ tơlơi blah djŏp čar, djŏp kwar, hăng tui anŭn mơ̆n tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta prŏng biă mă met wa ayŏng adơi. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Črăn kơ ƀing ta hmâo hmư̆, črăn kơ ƀing ta hmâo ƀuh, črăn kơ ƀing ta hmâo ngă, laih anŭn črăn kơ ƀing ta hmâo rơgao. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn ta hmâo dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, ră anai kiăng hăng tơlơi gir kơtir, iâu laĭ kơ Ơi Adai laih anŭn tơlơi hơdip hiam, tơlơi hơdip klă, thâo tơlơi hơdip thâo wai lăng djŏp anih anŏ. Yua hăng tơlơi anŭn sa hrơi tơdơi, ƀiădah anăm ƀu djơ̆ kơnơ̆ng čar pơpă đôč ôh, wơ̆t hăng ñu či truh pơ čar Việt Nam ƀing ta met wa ayŏng adơi. Tơlơi blah ngă ƀu hmâo blĕñ ôh sa hrơi tơdơi. Yua dah mơnơ̆ng hơget lĕ, ƀing ih thâo krăn. Sa hrơi tơdơi ƀiădah anŭn ƀu djơ̆ kơnơ̆ng čar, ƀiădah ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ană Đêga kơ ƀing ta ôh, kiăng pŏt glaĭ pơ čar Việt Nam. Kŏn ƀu djơ̆ kơnơ̆ng čar, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng mơnuih Hmông lơ̆m mơ̆n. Laih anŭn kâo kiăng laĭ pơthâo brơi kơ abih bang ƀing ta kiăng hmư̆. Sa hrơi tơdơi, Champa ñu ăt kiăng glaĭ pơ anih anŏ kơ ñu mơ̆n. Laih anŭn Khmer Krom ăt kiăng glaĭ kơ anih anŏ kơ ƀing ñu mơ̆n. Laih anŭn dơ̆ng, hiư̆m pă lĕ Hmông, laih anŭn đa ƀing Yuan Cộng Hòa ăt tŭ, ƀu tŭ ƀing kơ Yuan Cộng Sản lơi mơ̆n. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai, lu mơnuih dŏ lăm čar kơdŏp amăng lăm čar Việt Nam dih, ƀiădah anŭn tơlơi hơ̆k kơdơ̆k. Laih ƀrư̆ mưč, hiăp sat ƀing kơ phung djru đaŏ, laih hiăp sat ƀing pô anai pô adih. Samơ̆ sa hrơi tơi ƀing ih či ƀuh. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, ƀiădah anŭn gir yun hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ih, anăm lui raih klah čar ôh. Ƀiădah ƀing pô lui wir, khŏm păt glaĭ kơ Ơi Adai bĕ. Laih anŭn ƀing dŏ hăng tơlơi kơnăm mơmŏt brơi ta jĕ jơlan hră kơ Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi anŭn mơ̆n, sa hrơi tơi ta či ƀuh hăng tơlơi ƀlŏng pơngot rơngot hning djŏp anih anŏ.